Хастам бу АллахӀан, дукхах долу лазарш а, баланаш а, тӀедогӀун долчух кхерар а, дӀадаханчун дохко вийлар а, тахана долчун сагатдар а, дукхах дерг иза шайтӀанера ду. Цу тӀехула тӀе, хьан даг чохь гӀайгӀа лаьтташ, хорам хуьлуш, хьан дахар Ӏаржделла, бодане хеташ хьо валахь, ламазан тӀеверза. ТӀеверза ламазан, баккъалла а даллий, лайний юккъахь йолу зӀе ю иза. НиӀмат ду иза, ялсаман ю иза, вай элчан, Ӏалайхиссалам, синтем бара иза. Хьайн ламазан тӀеверза, Делах кхоьруш хила, бакъдолуш АллахӀаца йолчу зӀений чӀагӀаллино даг чохь синтем кхиабо, ирсе во. Цундела кхайкхар ду гӀайгӀанехь мел волчуьнга, сингаттамехь мел волчуьнга, баланехь мел волчуьнга, Деле кхойкхуш волуш, амма и лазарш даг чуьра дӀа мел ца довлуш волчуьнга. Ламазан тӀеверза, сужуд де, АллахӀан хьалха хьасталой бӀаьргах хи далийта, Дала кхоьллинчун хьалха ца хьесталуш. Буьйсан юккъахь сужуд деш, хьасталуш, АллахӀе кхойкхуш хила, Цуьнга верза сихло, и реза ван, сатасаран зӀаьнаршца кхочур бу хьоьга тӀаккха АллахӀан къинхетам, хир ву хьо тӀаккха ирсе. Ламазца уьйр латтае, хир бу хьуна тӀаккха синтем.